Müellifi belli yazıcımız Ablâziz Veliyev, muzıkasını ise belli yırcımız Server Kakura yazdı. Bayrağım yırlı qarşılañız. Ümütimni men saña bağladım, İftiharım menim bayrağım. Köreyin dostlar, öyle bilesin, Onıñ ile bağlı hayalım. Tamğalı bayraq, muqaddes bayraq, Adelensin daim Vatanda. Başımız üzre, saf ögümizde, Yol köstersin o halqımızğa. Menim bayrağım, aziz bayrağım, Milletimniñ temsili sensiñ. Biz saña sadıq olurmız daim, Qırımtatar sen ile yeñsin. Biz cesür millet, bunı yahşı bil, Bayraq ile keteyik ögge. Yeñiş edersiñ, küç-quvet bersin, Qırımtatar bayrağı bizge. Tamğalı bayraq, muqaddes bayraq, Avelensin daim Vatanda. Başımız üzre, saf ögümizde, Yol köstersin o halqımızğa. Menim bayrağım, aziz bayrağım, Milletimniñ temsili sensiñ. Biz saña sadıq olurmız daim, Qırımda da sen ile yeñsin. Biz saña sadıq olurmız daim, Qırımda da sen ile yeñsin. Tarihımızda ilk sefer ötkerilgen Milliy bayraq bayramını qayd etmek içün meydanda eki biñden ziyade insan toplaştı. Bayramınıñ timsali olaraq uzunlığı 22 metr, keñligi ise 12 metr teşkil etken dünyada eñ büyük mavı tüsteki sarı tamğalı bayraq edi. Onı Bursadaki Medeniyet ve yardımlaşma derneginiñ yolbaşçısı Adnan Suyen ediye etti. Büyük ve küçük mavı bayraqlar bu aqşam Aqmescitniñ merkezini sarıp aldı. Başımız üzre, saf ögümizde, Yol köstersin o halqımızğa. Kün devamında çeşit türlü yarışlar ötkerildi. Bizim taraf bala resimleri yarışı, küreş, milliy qavehaneler ara yarışı, Bayraq adlı fotoresim yarışı ötkerildi. Avtoyürüşte ise qırqten ziyade araba iştirak etti. Sanadaki tantanalı tedbir Qırım musulmanları müftisi hacı Emirali Ablayevniñ çıqışı ile başlandı. İlk sefer Qırımda Qırım yaşları öz halqına ve bayrağına ant ettiler. Körip yürip milletini, köz yaşını silmege. Kontsertte Qırımda ve Ukrainada nam qazanğan artistler, sevilgen yırcı ve oyuncılar ve çeşit teleproyektlerde iştirak etken yaş istidatlı icatkârlar iştirak ettiler. Aqşam devamında kelgenler içün Novorossiysk ve Türkiyede yaşağan qırımtatarlarnıñ video hayırlavları taqdim etildi. Tedbirde iştirak etken vatandaşlarımız esasen gençler ve yaşlar. Olarnıñ qayd etkenlerine köre, bayraq bayramınıñ ötkerilmesi añ-anege çevirilecek. Er bir yañı tedbirde olğanı kibi, mında da teşkiliy tarafından eksikler olğandır. Çünki böyle kibi halqnı birleştirgen bayramnı ömürge keçirmek içün çoq destek ve küç kerek. Amma eñ esası, bu bayram ötkerildi ve milliy bayrağımız tek matem künleriniñ timsali degil de, milliy birligimizni ifadelecek bir nişan olacaq. Ve belki de milliy devletçiligimizge daa bir adım olur. Halqımız öz Vatanında tek zorluqlar keçirmege degil de, yaşamaq ve quvanmaq içün kelgendir.